Écharpe de brume, oiseau aux mille plumes que mon cœur accompagne. La distance est féconde du paysage à l'être, forcée de s'en remettre au temps qui surabonde. Ainsi, allant vers toi, Sylvia, l'infini à l'œuvre me dirige, car ta présence exige que je marche toujours vers toi. Je lutte pour que chaque jour, arraché à l'absence, quand règne l'indifférence à tous les carrefours, trop d'hommes croient achever sur tes océans d'arbres et de pierres la conquête d'horizons entiers faisant fi de tes mystères. Tes gestes me fécondent, tes paroles m'ensemencent, j'offre mes vergers d'innocence partout à la ronde. Le chemin est plus long, puisque je le réclame, afin de célébrer ma dame. Je creuse maints sillons. Dans la réalité, allégée de ces drames, par la magie d'une femme, ô muse, éternelle approchée. En tout lieu, tu suggères une beauté profonde, clair de terre sur le monde, source qui désaltère. Tu es cette montagne, enceinte d'univers, qu'aucun regard n'épuise. Tes richesses de lacis sont de mise, lovant en mon âme leur lumière. L'infini, c'est toi. Par l'arbre, contre le ciel, ses éventails de feuilles, l'annonce d'autres seuils, un temps au goût de miel, je loue tes infinis, tes lèvres sur l'azur, pour des mondes plus purs. Tu tiens entre tes paysages ma vie, à la fourche de tes branches. Je ne suis que ce nid, cœur battant à l'envi, au-dessus de tes hanches. Tes nuits, tes jours me fécondent, persienne bleue de l'amour. Mon corps accueille les détours de tes gestes qui abondent. Je me souviens de toi. Depuis l'origine du monde, tu vis partout à la ronde. J'ai toujours eu foi en toi. Dans les forêts de tes cheveux, guidant mon cœur écureuil, mes marcassins, mes chevreuils, prêts à tous les aveux, sous les chants de ta voix, l'infini, c'est toi. Ta robe océane, rythmant la joie de vivre, mes papillons sont ivres, fidèles à tant de mânes. J'ai chaud en tes villages, tes enfances préservées. Les juillets de tes doigts élèvent notre amour. Éternel printemps de l'amour. Depuis la nuit des temps, je porte dans mon cœur les aurores de ta vie, la rosée de tes pas, tes doigts en fleurs au fond de moi. Je ne cesse de croire au secret que tu déploies. Ce mystère de ma voix, chevauchant mes rêves, d'un monde sans misère ni soldat.
Tes épaules sont les aravis que tes cheveux enneigent. Tu es l'amour restitué en toute saison de la passion d'aimer. Tes poignets colibris pollinisent mes lèvres. Tu me guides sur les chemins de l'impossible afin que tout soit possible. L'impromptu de ta présence à l'œuvre libère les feuillages, les oiseaux, mille jardins à l'horizon. Ô Sylvia, que soient loués tes pays d'accueil, granges, bergeries, clairières, tendres élégies, fougères énonçant leurs méandres sur tes hanches, tes bras parfumés de lierre. Tu dis la vie profonde, dénuée d'infamie. J'embrasse tes lilas, tes genêts, tes parures d'aubépine. Tu es vêtue de fontaines bienveillantes, baignée de tourterelles. Nulle frontière pour t'ôter à ma vue, mais des rives joyeuses. La neige des prairies nous unit, recouvrant les vergers. L'âme lumineuse des brebis, tant d'amour à partager. Tu es le printemps, dont les rumeurs de soie comblent mes sous-bois. Le jour, entre les arbres, chante ta venue jusqu'aux dentelles des sources. Faille du jour. Faille du jour, élevant ses parois, tapissées de fougères et d'ombres fraternelles, résidus de nuit. Faille du jour, aux entrelacs, en chemin vers la lumière, pour les rencontres au goût de miel, toute mémoire vive. Le temps s'évase, rassemblant ses brebis, lorsque tes mains défont le froid et la nuit. Faille du jour, fuseau solaire, promesse d'infini, à travers tout ce qui est toi, cher ange. L'éventail de ta chevelure, parfumée d'éclats de lune, s'est faite de plis parmi les peupliers, ta robe pleine de nids, dont je goûte les contours, ta robe vif argent, fécondant l'aubier de l'air, saignant le ciel de rubans, l'azur élisant domicile sur les plumes du jet. Tes jours se déploient, frissonnant d'eau de pluie, jusqu'au pays d'accueil de tes doigts. Fenêtre, jour, tendre fruit, aux lèvres humides de rosée, jardin secret, corps de femme où je grandis, sentier de jour, sentier d'estive, de prés en bergerie, jour colibri, exquise élégie, creusant l'immensité à vivre, sans un bruit, avec autour le silence comme un cri. Jour natte sur ton dos, éclair dans la nuit, jour de ta nuque éclairant les sous-bois, jour île de tes seins me laissant sans voix. Ô femme, par qui je reprends vie, je reçois en moi tes vergers, tes fontaines de village. Femme, jour, tes tendres liserés nous guident vers la liberté, les oiseaux prolongeant le chant de ta voix. Contre les hanches du jour fleurit l'amour lilas, mes joues contre les chemins de tes bras se font coquelicots sans détour. Les disparus aussi rêvent de toi, du bruit d'abeilles que font tes doigts. À travers la neige des joues, ô printemps, les forêts couvrent tes épaules. Je garde en moi l'empreinte de tes pas. Il n'y a plus d'absence. Nos enfances se rejoignent entre les draps de l'innocence, ce que l'on ne négocie pas. Lavandière, mon amour, tressée en rythme syncopé, éblouie de lumière et d'ardeur par une lavandière,
mon cœur fut un lait nourricier. Elle l'avait, oui, entre ses mains, plié pour ne plus le lâcher, le rendant à merci. La vie brûlante, apprivoisée, sous ses gestes innocents, ne pouvait échapper au monde transparent. Je donnais le meilleur de moi-même, vous pensez bien, c'est évident, confiant à cette muse des « je t'aime » éternellement. Des sources sans arrêt giclaient sur ses poignets, lilas blancs de l'amour, bouquets coiffant les jours, j'avouais les saisons belles à chaque fois que ses doigts puisaient en moi le miel d'une vie d'émoi. J'avouais, gelée et matin blême, la danse des bosquets, une grâce d'épère diadème sur l'herbe vierge, le pied nu d'une reine. Sur le bateau lavoir s'épanchait le bonheur, les fleurs de l'espoir, exhalant la douceur. Contre le bois et l'eau s'animait une scène, mes soleils, mes oiseaux chantaient à perdre haleine. Les paumes d'une femme, tenant le cœur des choses, annihilaient les drames, leurs cohortes de névrose. Les embruns faisaient rage au bord du vide, aux terrasses de son corsage, recueillant l'eau limpide. J'apercevais les peupliers à flanc d'abîme, ensemençant l'empyrée de toutes leurs cimes. Qui suis-je? Sans un bruit, dans la soie de l'air, je danse, colorant le silence, la beauté de la création. Le soleil murmure contre moi ses secrets. Je bois à même l'azur, j'embrasse les fleurs, le cœur des prairies, jusqu'aux montagnes qui se sentent des ailes. J'aime, sans retenue, allégeant chaque instant de divines surprises, jouant à être et n'être pas. Messager de la lumière, j'annule toute douleur à chaque caresse de mon âme, épousant l'immensité, tant d'horizons déliés. J'aime, sans discontinuer, la vie. Ses cheveux dénoués, je suis l'écume des rivières, chaque feuille d'arbre en liberté, les frissons de la terre, le moindre souffle de l'univers, tous les visages d'une journée, les plis d'une robe d'été. Je palpite entre les mains du temps, posant soudain mes joues sur l'épaule innocente d'une femme, parfumée de mystère. Je suis le papillon. Et le dernier. Peuples en marche. Promesse des arbres en toi, compagnon de vie, élan vers la liberté, mosaïque feuillagée caressant les étoiles, mimosa dans l'azur, ton printemps sidéral, où l'amour fait son nid cœur à cœur, effleurant la lune au goût de fruits. Vénus brille, elle aussi, à la fourche des branches, les planètes aux yeux d'oiseaux faisant corps, les champs galactiques offrent leur moisson. Tu aimes unanimement tes désirs fleurissant l'univers, de désirs impatients d'un monde plus humain. Por un mundo más humano. Tu chantes la liberté avec les peuples frères, en marche, jour et nuit, pour le respect de tous, la fin de la misère, comme de la corruption, les racines du mal, l'indifférence à l'œuvre, la violence et l'oubli.
tu donnes ta vie en plein midi, de la folie d'aimer, l'âme décoiffée, tu crois aux écureuils tissant la chaleur des forêts, les courbes nues de l'innocence, à l'heure où les peuples se révoltent, tu es soulevé de terre. La beauté n'a pas dit son dernier mot. Le monde retrouve un visage. Rolls and flows of angel hair and ice cream castle. I've looked at clouds that way, but now they only block the sun. They rain and snow on everyone. So many things I would have done, but clouds got in my way. I've looked at clouds from both sides now, from up and down. Proud to say I